Hi, have you guys seen this video? So, short backstory, no, as far as I know, ang nahitabo is, ang bata daw, ang high school is nag-inform sa mother atong December 3 nga mag-move it na lang siya, musakay siya motor para makauli sa ilaha. But unfortunately, he never got home and naabtan na lang mga pila ka adlaw, nahimo siyang missing and then suddenly nakitaan siya nga naglutaw-lutaw na lang sa dagat, no? I guess this is a very sad news, especially for a parent nga mawad-an og ilahang anak, no? There's no more there's nothing more painful than that, no? Kay imuha gud na ang gihaguan, no, and imuha jud na siyang loved one. So I guess ang moral sa aning story is that for parents, let's always monitor our children. Siguro one of the best ways to do so is nanatay mga app karon no sa ato ang cellphone wherein we can track the loved one kung asa man siya. For example, kanang Life 360 wherein ma-detect kung asa na currently ang location sa usa ka tao. And for children, always make sure nga you are able to inform your parents, tell your parents kung asa mo unsay plano or unsay dagan na sa inyong adlaw, because unfortunately nowadays the street isn't the same, no? Daghan na dili nato ma-expect nga mga panghitabo, no? And it's always best na mahimot ng vigilant sa dagan sa ato ang adlaw. So hopefully we will be able to get justice and hopefully no ma-resolve ni siyang issue, because again, this is a painful news and dili ta gusto nga mahitabo ni siya sa ato. Keep going.